Welcome to my tuition and mathematics corner. I am Mukul Sarma. Today I shall discuss about binomial theorem. What is binomial theorem? Binomial theorem বিষয়ে আমি জানিবলৈ হলে প্ৰথমতে আমি জানিব লাগিব যে বাইনমিয়াল মানে কি অসমীয়াত কৈ এক দ্বিপদ ইয়াত মানে দুটা পদ থাকিব যেনে আমি আগতে পাই আহিছো a plus b whole to the power 1 is equal to a to the power 1 or we can write it as a plus b or a to the power 1 b to the power 1 we can write it as ইয়াত দুটা পদ আছে a আৰু b গতি এটো হ'ব a plus b whole to the power 1 হলে আমাৰ হ'ব a plus b হ'ব যদি আমাৰ এটো a plus b whole square হৈ যায় if it is a plus b whole square এটো আমি এনেকৈ লিখিম a square twice ab plus b square তেনেদৰে a plus b whole cube এখিনি ফৰ্মুলা আমি পাই আহিছো এটো আমি লিখো এনেকৈ a cube plus 3 a square b 3ab square plus b cube এইখিনিলৈ আমি অলরেডি পাই আহিছো a plus b whole square a square twice b plus b square a plus b whole cube a cube plus thrice a square b thrice ab square plus b cube এটা যদি আমি a plus b whole to the power 4 লিখিব লাগে তেতিয়াহলে আমাৰ নিশ্চয় স্টুডেন্ট বিলাকৰ নিশ্চয় গণ্ডগোল আহি যাব যে এটো আমি কোনো ফর্মুলা পোৱাই নাই এটো কেনেকৈ হ'ব হ্যাঁ নামে কোনো বাইজনে কৰিব পাৰে a plus b square ঠিক তেনেকৈ a plus b whole to the power 5 হ'ব পাৰে a plus b whole to the power 6 হ'ব পাৰে গতি এই যিবিলাক থিওৰি আমি পাই আছো a plus b whole square a plus b whole cube a plus a বিশেষ বাইনমিয়াল থিওৰেম ইয়াৰ এটাৰ উপৰে যদি আমি পাৱাৰটো আমাৰ 0 ৰ পৰা ইয়াত যেটো পাৱাৰ থাকিব এটো হ'ব পজিটিভ ইন্টিজাৰ 0 1 2 3 4 5 ই আপ টু n লৈ যদি আমি লিখো তেতিয়ালে হেতু হ'ব আমাৰ বাইনমিয়াল থিওৰেম এটা আমি n লৈ কেনেকৈ লিখিম তাৰ আগতে আমি প্ৰথম অৱস্থা চাই লওঁ যে a plus b whole to the power 1 মানে a to the power 1 b to the power 1 লিখিব পাৰো ইয়াত অসুবিধা একো নাই এটো আমি এনেকৈ ধৰণে লিখিব পাৰো নেকি a square 2c1 means 2 আর ইয়াত আমি পাওয়ারটো এনেকৈ দিম ফার্স্ট টার্মৰ যেটো পাওয়ার ফার্স্ট টার্মৰ পাওয়ারটো আমি দিম 2 ৰ পৰা 2 - 1 means a 1 therefore a হল ঠিক তেনে b পাওয়ারটো আমি এনেকৈ দিম 2c1 এই পাওয়ারটো আমি ইয়াত দিম নেক্সট আমি লিখিম b স্কয়ার এটো আমি এনেকৈ যদি এক্সপ্ৰেস কৰো a square 2c1 a to the power 2 minus 1 b to the power 1 plus b square ঠিক তেনেকৈ আমি এটো এনেকৈ লিখিব পাৰো a cube ইয়াত পাৱাৰ 3 আছে গতি আমাৰ আৰম্ভ 3c1 দিলে আমি a ৰ পাৱাৰ আৰু b ৰ পাৱাৰ লিখি a ৰ পাৱাৰ লিখিম 3 minus 1 আৰু b ৰ পাৱাৰ লিখিব লাগিব 1 ঠিক তেনেকৈ 3c2 আহিব ইয়াতে ইয়াত a ৰ পাৱাৰ আহিব 3 minus 2 আৰু b ৰ পাৱাৰ হ'ব 2 লাস্ট আমি এটো b কিউব এটো আমি এনে কৰি এটো আমি এই আহেত লিখিব পাৰো এটা এই গতিতে যদি আমি যাও তেতিয়াহলে a কিউব 3c1 3c2 a to the power 3 minus 2 b কিউব তাহলে a plus b whole to the power 2 আমি এনে ধৰণে লিখিব পাৰো a to the power 4 power 4 আছে নেক্সট আমি ইয়াত লিখিম 4c1 power 4 আছে কাৰণে 4c1 a ৰ পাৱাৰ দিব লাগিব আৰু b ৰ পাৱাৰ দিব লাগিব a ৰ পাৱাৰ দিম 4 minus 1 আৰু b ৰ পাৱাৰ 1 এজৰে নেক্সট আহিব 4c2 a ৰ পাৱাৰ 4 minus 2 আহিব b ৰ পাৱাৰ 2 আহিব 4c3 a ৰ পাৱাৰ 4 minus 3 b 3
and last term it is 4c4 আমি নিলিখো তাৰ সলনি 4c4 1 therefore b to the power 4 আমি এনেকৈ এইটো এক্সপান্ড কৰিব পাৰোঁ a plus b whole to the power 4 ঠিক তেনেকৈ a plus b whole to the power যদি 5 হয় এইটো আমি কেনেদৰে লিখিম a to the power 5 লিখিম 5c1 a to the power 5 minus 1 b 1 5c2 a to the power 5 minus 2 b square 5c3 5 minus 3 b3 5c4 a to the power 5 minus 4 b to the power a4 to আহিব and 5c5 নিলিখো তাৰমানে ডাইৰেক্ট আমাৰ আহিব a b to the power 5 1 5c5 মানে 1 5c5 means 1 গতিকে এই ধৰণে যদি আমি এক্সপান্ড কৰি যাম তেতিয়াহ'লে পাৱাৰটো আমি যদি n লৈ যাব পাৰোঁ গতিকে এনেকৈ যদি আমি আগবাঢ়ি গৈ থাকোঁ এটা মানে আমি a plus b whole to the power n লিখিব পাৰোঁ n লিখিলে কি হ'ব ইয়াত হ'ব a to the power n ইয়াত যেনেকৈ 5c1 লিখিছিলোঁ ইয়াত হ'ব nc1 a to the power ইয়াতে আছিল 5 minus 1 পাৱাৰ ইয়াত হ'ব n minus 1 b nc2 next a to the power n minus 2 b square nc3 n minus 3 b cube এনেকৈ গৈ এটা টাৰ্ম আমি পালোঁ ncr সাপোজ আমি ncr পাইছোঁ এইটো এনেকুৱা এটা টাৰ্ম পালোঁ ncr ইয়াত হ'ব ncn minus r b to the power r এনেকৈ গৈ লাষ্টত আমি একেবাৰে শেষত আমি পাম ইয়াত যেনেকৈ b to the power 5 পাইছিলোঁ ইয়াতো b to the power আৰু এইখিনিকে কয় এটোকে ক'ব বাইনমিয়াল থিওৰেম গতিকে নেক্সট আমাৰ যদি a minus b হৈ যায় minus b হ'ল a minus b whole to the power n এটো কিন্তু আমি একে ধৰণে লিখিম মাত্ৰ আমি b ঠাইত minus b লিখিম in place of b we shall write minus b a to the power 1 nc1 a to the power n minus 1 b that is plus b it is we write it is as minus b to the power 1 next nc2 n minus 2 minus b square nc3 এর পাওয়ারটা আহিব n minus 3 আহিব b এর পাওয়ার b নহয় minus b পাওয়ার 3 আহিব নাকি গই আমি পাম ncr n minus r minus b to the power r minus b whole to the power n. If this is a minus b and this is a plus b and this is called binomial theorem. We write this and this is called binomial theorem. Next we'll discuss some problem which are in the exercise number 8.1 exercise number. First problem is expand. One minus 2x whole to the power 5. We have to expand it according to binomial theorem. At first term 1, second term is minus 2x. Therefore 1 to the power 5. Next plus 5c1. Here n is equal to 5. Therefore 5c1. 1 over power লাগিব 5 minus 1. Minus 2x over power হ'ব 1. Next 5c2.
1 upper power 5 minus 2, 5 minus 2, or minus 2x power hobo a2. 5c3 or 5 minus 3 minus twice x over 3. 5c4 1 over 5 minus 4 minus 2x 4. Next 5c5, we cannot write 5c5. 5c5 means 1, therefore we write just minus 2x whole to the power 5. Yes. First term is 1 to the power 5 and last term is minus 2x to the power 5. এইখিনিক যদি আমি সিম্পলিফাই কৰো 1 to the power 5 মানে 1, 5c1 means 5, 1 to the power 4, 1 to the power 4, that is 1, it is minus 2x. 5c2, we can easily find out the value of 5c2. 5c2 equal to factorial 5, factorial 2, factorial 3. Therefore 5 into 4 into factorial 3, 2 into factorial 3, and this is 10. Well, we can easily find out the value of 5c2, that is 10. 1 to the power 3, 1, that is minus 2x whole square is plus 4x square. 5c3, 5c3 और 5c2 एके होबो गरे 5c2 जी वैल्यू या 10 ए आहिबो 5c3 मान 1 ऊपर पावर अबाउट 2 1 ए থাকিবो और यार -2 -8 आहिबो और 8 क्यूब 5c4 और 5c1 एके होबो गरे 5c4 5 1 ऊपर पावर 1 থাকিবो into -2 16 এটা প্লাস होबो पॉजिटिव again minus 2 so minus 32 আহিব at x to the power 5 এখানে যদি আমি লিখো 1 minus 10x 40x square 80x cube 80x to the power 4 32x to the power 5. This is the expansion of this one. So next problem is this is question number 2. Is 2 by x minus x by 2 whole to the power 5. We can expand it as follows. First term is 2 by x, second term is minus x by 2. 2 by x whole to the power 5 plus 5c1 2 by x or power lagibo 5 minus 1. Next minus x by 2 power hobo 1. 5c2 2 by x or power hobo 5 minus 2 and minus x by 2 power hobo ever 2. 5c3 2 by x 5 minus 3 x by 2 power 3. 5c4 2 by x 5 minus 4 4 and last is 5c 5c5 नहीं लिखो 5c5 तार होने में लेकिन minus x 5. If we simplify it, it is 2 to the power 5, this 32 by x to the power 5. 5c1 means 5, 2 to the power 5 minus 1 2 to the power 4 x to the power here minus x by 2. 5c2 means 10, 5c2 at 2 5 minus 2 2 cube x square by
4 ইয়াত মাইনাছ টু প্লাছ হৈ যাব স্কুৱেৰ আছে এতিয়া 5c3 মানেও আমি 10 লিখিম 2 5 minus 2 2 square হ'ব x square at minus sin আহিব কিউবত x cube আর 8 5c4 it 5 হ'ব 5c4 2 1 আহিব x to the power 1 ইয়াত প্লাস আহিব x to the 4 16 x to the 4 16 আৰু ইয়াত minus x to the power 5 32 এখানে আমি লিখব next this is 32 by x to the power 5 minus 80 by x cube 1 by 2 plus 80 by x 1 by 4 minus 10 4 x by 8 plus 10 x cube 16 minus x to the power 5 by 30. This is this is 40. This is 20. 4 2 2 and 5. That is 5 8. Yes, we can write 32 x to the 5 40 by x cube 20 by x minus 5x plus 5x cube by 8 minus x to the power by 30. And this is all about the problem. Next class also I shall discuss some more problem.